شخصونی که گذاشتنی گرانسی سرخه دوران مرحمت اکی اومی جان مسلم جان توسیه میکنیم کانفورتابل نی افتومبیلی شما را ای مسکو ای مسکوز اوبس کالورسک اوبس میگران بوردا میبیاران ای نومی کانال اسمون ریگه سالوم رسنین مرحمت حتما زنگ زنین داکیمنتو تمام شده گی بوشد یوردام هم میکنند راه با مرحمت کمی داکیمنتو گگم بوسا شو نمبر لکی تلفون کلین سلان کرد مرحمت بچو ناوگری بلیتوی ارزون در کور بوشد مرحمت ارزون آویا ای کانالی ما مراجعت کنین نرخورا سکیت کش کتی قبول کنین واتساب در روی اکران نویسته گین واتساب کتی مراجعت کنین بو ویزا در کور بوشد ویزایم انشالله ویزا سعودی عربیه دوبای ویزا و هستای بو خدمت عمر در کور بوشد مراجعت کنین انشالله یاردام میکند حتما زنگ زنین سلامت باشین السلام علیکم بردارین مرحمت کنین شرکت اکی بختیار خدمت میکنن فروی نو آمد بوره قبول میکنن دستفکا تمام توجکستان دستفکا بوره حتما زنگ زنین نومیروش رو در پیسای نویسه گل ای کانال اسمون رگه سلام رسانین Koydum ki? Koydum. Ne böyle salon kapırıyor? Burun bir ilişki yiyken bugün. Yaş kılın işi yok. Kap dimet yalan yürüz. Bana 7000 teorizge farfadaki salon kola benim. Hafta çorsa salon kola. 70 diyor. Bunu ne çıkardı? Bunu 9000 kalla bozar. Kim gördü kellerin bunu? Bunu İnan Boy. Davron kim bakan mı? Yok. Davron Boy diyen de bunu bozar. Ne? Bana. Burası savda kılıçıp verilmemdi. Ne hazır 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 ne Uzur bayan bol kan durumada ki bari hemen sağlıyorum siz tarayda kan tar. Bence zor işte tüm sağlıyorum. Hat fazla olsun armağanı gibi day. Ne dedi? Ulas uzur da moşa gine. Yine. Kolu bizi ki salı açara yok diye. Pancma ki salı. Öyle bir şöylik uzokça. Bak açara ozi hat fazla olsun açsın başım ege sağlıyorum karayın adı ne ya. Şimdi armağanı bak açara ozi bol kamayla bu zor. Lekin hem istiyor işi bu dayda. Bari hemen işin otuyma bari şu Peşini gökleyin. Beş oylu, macma bu da. Urgoç mu erkek mi bu? İki oya mı erkek? Kardeşim bu kaça? Hangi hazır ayı istedi? Bakı olmadı, sağda dur aleki. Ne dedi mi? Kardeş, ne aray? Bakı olmadı, ziki de muşak ne? Şu bir bine. Hafoy peşe, hama tarafı bine, muşak ne? Sağdu kızı yok belirgen yok yani ikinci söyleyin kanı 6600 isim kızı yaptı dermeyen yani şaşa zoru şahisat bu hari doğru olmadı ki yani 36 ki hari doğru zora kılıçtı ve kakam yok al oz yine bor dege maksatla شش هزار شش سال بر ولی کم ترس میگن بورم میگه شش هزار سال بر میگه ندوست دم میگن بونه نه چکله سال دو باشم کتی سال دو باشم کتی سال دو باشم کتی کذب کتی بیا قرار سوو یادت دم مجوی بله İki öbür yolu ne çıkıldı? 9000 lira. Her ne hazır her şey yaşıyor savdu. Doğru ne kadar hırlas. Ana bu savdu. Kılı bir malı gideydi. Şuna gel. Bana savdu kızı da değil. Oktu bir ilmem. Bu burgoçisi. Bu öküzcası. Yaktaş moda, yaktaş nara. Burcu öyle 15 kılay ki onu. Donayam 6000 qilyapti, mana 9000 qilyapti. 6 ga berilmagan, mana 9 ga nalichi dona hisoblasang berilmagan, agar bunoqsa 15 bo'ladi, to'g'ri. 11000 deb turib, 3500 deb. Ish yozsa o'sha 7000 rahmondagi. 9000 so'rab, 6000 so'rab. Assalomu alaykum, vardonaziz, o'zi hech chizomadagi magazin o'madim. Yo'q, net bacho. Drabilka universal.
Universal یک دونا وزیم چی مغازین با سه تا نالیچی دورا خلاص هم مسوتی دونا اورد کار میکرد زاواتسکوی خلاص با چون یک نی افتماد مونده گه سپسال نه اینا رازیت کوش کتی تایور هم مش سات فویز خوب کلاواتا نشون میکرد ایجا سکورشان کار میکنه تیتان خلاص موش موش نی واریان واریانتی خوبه کی با درکور باشه مرحمه نگاه کنیم بچه ها هست سایو زمین جان نلی چی چور نیم هزار سومون های بچه چور هزار و پانسان سومون اونیورسال خوب ستکا دورا یک نیم محصود دونه ارد میکنن چیزی داشته باشه گاندون جا و جگوری فرنا دورا ریگروف چیزی ریگروف چی کمش هست سایو زمین جان ریگروف میکنن خوب اگر پویا جیگوری بیدا داشته باشین ایم ماید کرده میکنم مثلا یکی نه اونیورسال های کی با درکور باشه من همان روزی مگازین باز مگازین خوب مگازین چی هسته مگازین جوربوی هم هست لو بوینا بیدی جوروب او برده گیان هستای چیزی درکوری سام گلاونی یعنی چیزی زور با نمیاد بچو یعنی خوجاگی با درکور های درکور باشه مرحمت کنین بچو بین مغازین با هستن علیچی مغازین رو برای قصبخونه هست اینجا قصبخونه میدونی نه قصبخونه پدر گوش میفروشد همینجا میبینی این مغازینه چت قرایلا بونا یه بون نچر اویل مول نچقله 13300 که بیرل مگانا جاش ترو دیز دا چرول قنا منه سرشن مول قرایلا مونا خط یالاگان نیتت دا اوناسن الدی ترگان نیتورا دا وزنی Ne? Özü bir molda bu. Kullas başo kısala der kurmak. Ben kısala. Ye yaktı, se çor kısala. Bulu da sağ duranı kısala. Hama joy kısala. Koyun kısala. Ben kısala sarmak emisyon kara. Tamam mı? Digar gov atme. Ben sağ da okulup duğum. Kaysa ne kaysa? 56. Bunu mu? 56. Evet abi 50 mal görüyoruz aslında. Bu çi? 5 mi? Ha, 3-5 olur. 5 ay saat, 5 yıl nasıl saat, 4 şaşa doğru saldı o karaya olmadığı gel. Hangi kıyor kadın bakayım, ne yakın o cinayım ben. Urgoçu yani şu. Düz, urgoçu saldosu bu. Peki, ne dudayım? Biraz molam kam ay, çok bir gozor var, bu kam durumada gel. Aslında Molu mayda var da ki, molu mayda sen okur ki. Yani 500 saat bana da demek ki, doğut boydur ha. Yani, pravda. Şu gökte layık koyup koyuyla abi böyle öptü. Ben Kıdır Yürgen bu zoğlantı öptüm bana. Yeni de öptü. Neçi de sağlık öptü. Yeni kemiz o ki. Kız yok çala. Bunları bir coyla. Bal yegaz düşmasın ne olur şuna. Sağdu kıllı mı? Ha. Neçi de? 72'si oğlu. Bir coyla. Bir coyla. Ana. O burası da inşallah oğul içi gel saklayısla. Sıkına şu bir yıl karasına böyle marasla. Ya 8 mi? Koy bir mi? Ne? Bozor çan. Bozor 5200 kıl yaptı. Karoçuyu mega pancı disadma nadı demek ha. Şaş şazor bir çan armoda gel. Bunu cinçe. Bunu cinçe. Ha, kalan şıkla mı etir? Bana şu. Bana sağlık. Bir yerim aldı onu. Ha, ne çıkılık diye sağlık değil mi? Bunu ol. Yarım inan kule yaptı. İki onu mu? Ha, karoçu şaş azoru pansan somuni. Diz tara sağlık. Dora megen adı da megen. Bu bu. Bu nesi ne mi? Olti yarım unisi ya. Her dışa sağlık. Ne çıkıldı? Olmuş. Olmuş oldu. Olmuş oldu. Karoçi şaş hazırı şaysat, şaş hazırı pansat sağlık oranda kullansın. Kısa okunuyor da çandı megaltan. Ay çok açıyor da giriyor. Bunun ucuyla ile kağıdır. İle pancazı sağ olur. Mayda. İle hafızı sağ olur. Bana yak da yak da şunu etiyor. Şuru tomuşu gün. Kuş şuru biniyor. İle pancı bolu sağ olur. Ne dedi?
Ana. Haridoru. Hasan boydum oldu. Cazmanlı olmadı ki. Hasan boydum oldu. Ana. Goy Hasan boy. Saudo. Pancu pansa. Nark oldu mi? Nark oldu mi? 65. Pulalar oldu mi? Ha fazla oldu sadece 50 somon sağ olurum ege 7250. Ana. Kuryer aslında. Turuşunu kadar olsun. Yetiyor. Yetiyor bu hafta geldi. Karoç senize azor sum sağ olurum ege. Deta. Al her duşa. İyi ekciyem. Ana her sağ olukluyum bir yerim ege. Bu da olasa. Yegasini ham qo'shib beramiz dedi. Mo'li qaray. O'g'ri nima qilsa qilaversin. Senza azuru, qaysa so'z avduradi ta. Onojina nadudan. Ana bizni ham bo'ladi. Mayli. Xulas mana shu bayt 6 azuru so'z avdu kerak, onojin. Nadudan dedi. Ana berilmagan onojin. Xulas Birgem oz bir kitabı o, ona talgırladın ki gen, savdu toy şoptu. Ne çıkı vermedik? Olmuş ekti. Şaş hazır uzun satsın. Olmuş ekti, vermedik. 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 Yetti mi narkı? Olsa yarın bize kere, köngüller. Köng, yo, aytilişi yetti, köngül endi. Şaş hazır uzun savdu olanı geç. Benim o şaşınayım hazır mı, mucmet ya. Şaş hazırı, şaşsadı panca su mu? Mega sağ durun. 6650 su sağ dokun işe bu. Yerildi benim için. Yani hafı hazır olsun başka sağ dokun işe bu. 7000 su mu? Sağ dokun işe bu. Şu bölen tökte gel. Onu ocağın. Kırpır satı tırtı kürsüye mi? Sağ dokun işe gel aşağı sağ susru. Karoçi, bu zor hafı hazır olsun sağ dokun işe bu. Bana turuşu, orkaları, hafı hoş olmayı yürütledi. Ama taraflama. Kısır mı? Bahtarakan fırka olaydı ha? Niye çıkıldı bunu bana? 12.000. Bozor ne çıkıldı? Bozor 10 kılı yaptı. Kısır mı? Boğaz. Boğaz ne çöylük? 3 aylık. 3 aylık. Hüseyin Muhar bu kızlar. Razı olsun sağ olun kere gidelim. Aleyküm bol turuşu yakışı yok onayım az bana turuşu turuş bana. Nasıl enerji da. Saldo klingen lekin bir yeri elim bak ya. Ege saldo ra? Dah somon iş muhteyim. Bu zor? Bu zor ha kırmızı. Kısır ha? Kısır ha kısır. Do çan bara? O haşoda hafta. Haşoda hafta saldo kere gel. Kaç hazır alsa saldo kere gel. Daha hazır olsun daha mı ondaki? Ne dedi? Ne hazır desat da ne de demek ki bu lakin umada vazi bu sağ olur ama lakin kamta pus kamta yani darha pas pusu desaydı ama aldı soda en öyle ne vardı diba lakin bu zor umada sağ olur karan ne de demek ya plus zeta da vazi ya çorda hazır çorsa sağ olur her çorda yani aldı sağ olur ya ne de zeta lakin Aga, mola ni gokun ele gelmiyor. Her şam boli nazem boli kubayda. Ne çorda bu çorsat. Haf hazır desat. Doğru mu giren? Ne dedi? Haf dedi sadi. Agar kusup giren agar. Her şey haf hazır desat. Doğru mu giren? Ne dedi? Bana karı bu 15 mi? Saat kam çorda ne mazor? Yani çorda hazır çorsat. Bunu diyor mu? Turistim geldi orunuz bu. Başın yok yine de. Bu kız mega şaşma bu kızı da hazır sumun sağlı doğru mega. Da hazır ruhuna sağlı doğru. Bak sağlı. Zancir, pancir, bat bat bana doğru. Mol moli kubay, moli nazı bu zi. Ay poyon olmadı mı bu yak navuri kuptar kelim kufta iyi taraf olmadı mı da. Kapatın bu. Yine dedi de kova. Şu kum o şekilde. Ulas rahat sağlı. Mol moli nazı, moli kubay. Malum ay moli kubay inşallah. Sağ olduğu şey ne bu? O da sağ olduğuna çok. Bir var. Bir vakti sağ olduğu olmadım. Şu zeynim az oldu. Sağ olduğuna hep bir de hazır olsun da bu da gel. Kokuşacak mı? Bana sağ olduğu. Bir kova ne yok ki ne de çok. Vakti sağ olduğu. Bir salaş ne yaptı?
Uçuş bana. Umadım 16 doğru pansal bahar doğru umadı ki. Sağda doğru lakin adı suda. Ben malo. Bana arka orada kör koyuzla. Bana gözü bakkan gözü karagan. Köp kara. Bugün mingsi sağda kılışıptı bana belirmeken. Uzakçası ne olası? Kısır mı? Kısır. Ana daha zorba ne duday? Arka orana. Tamam. Saat kam ne hazır sağduran, soybiş duvuzu hazır ne yapmamda gel. Böyle mi? Geçe. Dana şunu. Dana şu sağdu olsak ya. Şunu kılıç yok. Karoçu uç bu semaha bagazay saat kam ne hazır sağduran duvuzu hazır ne yapmamda gel. Ana şehirge sağ ol.